Hurian itu hata, nahin halongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tapuk kama parminggota di bagasan sadarion, suak songoni na mengikuti live streaming di inganan nabi. Taparade marohado dohot pikiran ta, marede mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu di amai, na mangarorohita sian gonggoman ni haholomon, jala na pausato kita tu bagasan harajao ni anak kaholongan ni rohanai. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan. Ama namin na di banua gijang. Di pabotoho kodo tu akka parroha na siya purbay. Marhite-hite bitang, naung tubuh anakmu na sasadai. Sodangi marohanami, asa hutadahami haporsiaw na sitongi, marhite-hite ibana. Asa tarbahen dohot hami na mamereng mamulia hukosogod, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita. Di
Patik ini debata di mingguta sadarion, imasian patik parjolo sahatu patik pasepuluhon, songonon ma. Patik parjolo, ahu do jaho ba debatam ninna debatata, dan jadi marakup ahu bahenonmu. Patik paduahon, dan jadi ganaonmu jala dan jadi semanonmu. Manang aha na di banua gijang dohon na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Yang go tungga besi sombaon manang siuluan. Patik patuluhon. Dan jadi dohonon muguari debata yang go soture dalanna. Aihona uhumna dosogot akan namar sineang di guarna. Patik pa opaton. Ingot hamuma pabadiahon di hari minggui. Dina ono mari ma ulahamu nasa siulam muna. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni jahoba di batam doi. Dan jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang napos om lahi-lahi, manang napos om boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi hutan hala pena magebati hutam. Ai dina ono mari do ditopa debata, langit doho tano, doho laut, doho nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di baheni do umbahen na di pasu-pasu di bata jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasanga pemudo na torasmu, asa martua ho, jala leleng mangolo di tano na nilehon ni jahoba di batam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako ulo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Bihado pandok ni debata taringot tu patik pasapului ondo. Audo jahoba debatam ninna debatata. Pargogo na suhatu dosan jala parimas. Siluluhon dosan ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sundut patuluhon, rodi sundut paopaton. Pinoparni akan asuguro hadiau. Alai, asidoro hakku di akan amar ribu-ribu. Akan amar holong roh hadiau. Naso mangalau si patiki ima sahadna atong ramangido gogo mahita tu debata lau mangulahon na hombar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik mi amen marede mahita. Tatopoti mado satan na gorengi itu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan. Si topa na adong paruhum na tigor. Na manguhumi jolman manusia. Narodohami tu jolom manopoti dosa nami. Akan na ulahami marhite-hite pangalosyon nami di patikmi. Ima marhite siyan tubuh-tubuh ni rohanami narwai.
nang sian pakation nami na soture, ro di pangalion nami dihisap-hisap ni roha nami, natamasi tuturo hami halani dosa nami, alay natarsosol bagi dohami nuwaing alani, asima roham di hami ale debata nami, pardenggan basa jala para si roha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh maton di parbadia turohan nami be, asa terbaik kami mengeluiho di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabe sahat hami Tuhan uluan na sora sudah, na pinar baga-bagam, diaka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Para si roha jala perdenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para si roha godang, dang dibain tu hita hombar tu aka dosata, jala dang dibalosot tu hita hombar tu aka hajahatota, songon asini rohani ama-ama mida aka anakna, asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana, hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Marede mahita. Hatan di debatan nagabe turupuk epistel di mingguta sadarion, imana tarsurar sian Yohanes 2 ayat sada sahat rodi 10 sada tajahama margati soring. Dungi patulu arihon adong mana marbagas di hutakana na diluat Galilea jala disima inani Yesus. Alay dohot ma Yesus rapop akka nasianay na pihot ng pestain. Jadi ida kurangan anggur nasida, ninna inani Yesus si mandok ibana, dang adong anggur nasida. Alay nina Yesus si ma mandok ibana, marhua ho tuahu ina, dang dopero tikiku. Dungi ninna ina mi mamadok akaparhobas, manang dia dohonon na tuhamu baik kamu ma. Alay manghuton adat parburiyon ni halak Yahudi, adong madiri isi onom guci udon batu siat-siat doro itolu poting. Dungini na Yesus memandok nasida, gohi hamu ma akaguci on aek, jala gok situ tuma di bahen. Laos idok muse tu nasida, tahui hamu masiani, dungi buan hamu matu induk muna, jadi di buan nasida ma. Alai di ida indukima marhobasi aeki, nunga gabe anggur. Jadi dang diboto harorowana. Ai holan akaparhobas na manauhi aeki do umbotosa. Gabe di joma pangulii. Jadi nina mamandok ibana. Saluhut jolma mangalehon parjolo anggur na dumenggan. Dung pebutong halak asa dilehon na humorang. Ia ho di peop hodo anggur na dumenggan roding nuaing. Asai tanda na parjulo, nabi nahin ni Yesus di hutakana di Galilea, papatarhon hasangapon nai, gabe porsea ma akka sisian nai, ima sahatna, martua dua kana tumangihon hatani debata, jala no peopsa. Amin. Marede mahita. Bye.
tidak ko maha taha porsiotai, songon nahi na tidak ko ni dongan saha porsian di sandok portibiom, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pergogo na suatu dosan, natu mo palangi doho tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon di si Maria, nagabe-gabian sianton di perbadia, andorang sohahubuan, ido tuhata, natu mau na bernit, di panguhuman di silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua-tua buru di tanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima imana pay maula sogo tu tanoon, manguhumi halat na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, doho dihasani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu dosogo daging halak na umate, doho dihangulon na sorasuda. Amin. Marede inahan.
diuduti kor gita kasih.
sabegema titing di ta di minggu ta sadari mingguan. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu kedua, Dung Epipanias 10 Januari 2025. Topik minggu, Saluhut Bangso Marnida Hatigoran Dohot Hamuliawan ni Jahoba. Nah, Parjolo kelas CD khusus. Huria membuka pendaftaran kelas belajar CD khusus atau kelas daring. Pembelajaran mulai di hari Sabtu 10 Januari 2025. Pinangido tu ruas naso CD manang mangkatidakon haporsean ya nakonna na kuliah parkarejo asa mendaftar pendaftaran boi marhite situa wilayah manang na langsung tu admin kantor gereja. Jala dibuan surat pengantar sian situa dohot fotokopi akte baptis. 2. Patangyangan bona tahun perhalado dohot keluarga PPDK. Patangyangan bona tahun perhalado dohot keluarga dipatupa di hari Sabtu tanggal 25 Januari 2025 pukul 10 pituwip inganan rumah Huria Sada. Pinangido tusude parhalado dohot keluarga asaro mandohoti patangyangani. 3. Pak Borhaton dohot paujakon preses jala paujakon MPSD HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Minggu sadarion 10 Januari 2025 dipatupado acara Pak Borhaton dohot paujakon preses Distrik Walu DKI Jakarta. Ima Pak Borhaton Pendeta Bernard Manik MTH dohot paujakon Pendeta Oloan Nainggolan STH. Nagabe preses periode 2024 1 2020 walu. Dohot paujakon anggota Majelis Pekerja Sinode Distrik MPSD HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Jala sada sian anggota MPSD nanaing dilantik Ima Pendeta Rijon Malkon Siahaan STH. Dipatupado di HKBP Taman Mini masuk pukul walu wib. 4. Paujakon dohot Pak Borhaton Pendeta Fungsional HKBP Pasar Minggu. A. Marpadomuan tu surat ketetapan dohot keputusan Eporus HKBP nomor 438 garis miring PDT garis miring SK garis miring 10 garis miring 2024 Pendeta Fungsional HKBP Resort Pasar Minggu Pendeta Adventus Natalium Tambun STH, Nagabe Pendeta Fungsional Resort Yogyakarta Maringanan di HKPP Magelang Distrik 10 Walu Jabarteng di dohot marpodomuan tu surat ketetapan dohot keputusan Eporus HKBP nomor 500 garis miring PDT garis miring SK garis miring 10 garis miring 2024 Uluan Jemaat HKBP Magelang Resort Yogyakarta Pendeta Rapina Ina Ruwana Habeahan STH Nagabe Pendeta Fungsional HKBP Resort Pasar Minggu Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Minggu tanggal 26 Januari 2025 di parmingguan pukul 10 WIB di Patupado Paujakonon Pendeta Rapina Ina Buana Habeahan STH dohot Pak Borhaton Pendeta Adventus Natalium Tambun STH di HKBP Pasar Minggu. Jala di hari Minggu tanggal 2 Februari 2025 di Patupado Paujakonon Amang Pendeta Adventus Natalium Tambun STH di HKBP Magelang Resort Yogyakarta Distrik 10 Walu
Jabarteng di B. Di Patupa B. Di Patupado napasahaton ukapan syukur dohot napasahaton hamolteonta di pangkobasion ni amang pendeta Adventus Natalium Tambun STH marhite napapunguan amplop natapasahat di pamingguan manogot Arian dohot Botari ima di hari Minggu tanggal 26 Januari 2025 tusude Dewan Seksi Kategorial Punguan Kur wilayah dohot yayasan di pasahat ma di acara Ramatamah di ruang serbaguna. 5. Pembangunan perluasan RSG, rumah OB, dapur, toilet dan pemasangan lift. Mulai Minggu Sadarion Minggu tanggal 10 Januari 2025 tapatupa ima napapunguhon amplop tu haporluan dana pembangunan perluasan ruang serbaguna, rumah OB, dapur, toilet, dohot pemasangan lift. Di pamingguan pukul 7.10 dohot 10 walu. Amplop tapasahat ma tujolo dung sidung jamita. Tu inganan naung di parade. Onom dewan-dewan, Dewan Koinonia, seksi remaja. Marpadomuan tuha putusan hasil di rapat huria na dipatupa di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024 parmingguan tu aka remaja dipatupa ganup hari Minggu mamuka di hari Minggu Sadarion Minggu tanggal 10 Januari 2025 masuk pukul 10 WIB. 2. Dewan Diakonia seksi kesehatan Marpodomuan nanaing dibentuk ima Bank Darah HKBP Pasar Minggu pinangido tusude ruas nihuria na bersedia dohot kerelaan lau mandonorhon darah na sewaktu-waktu lau mengurupi ruasta na membutuhkan asa di leon ma datana marhite na mengisi link songon naung tasurat di buku warta jemaat. 2. Seksi pendidikan penerimaan peserta didik baru. Taman Kanak-Kanak TK Terangkasih menerima peserta didik baru tahun ajaran 2024-2025. Jenjang kelompok bermain umur tolu 1-4 tahun. Jenjang Taman Kanak-Kanak TKA umur 4-1-5 tahun. Dohot TK B umur 5-1-6 tahun. Tu aka jemaat na adong anakonna manang pahopu nama rumur songon naung di patorang di Gijang dihimbau asa didaftarkan marhite menghubungi Kepala Sekolah TK Terangkasih Ruth Agustina Boru Pasaribu SE ME MM Nyonya Pangaribuan Ameliana Boru Sinaga manang na langsung mendatangi ruang Kepala Sekolah pada hari kerja pukul 8 sampai dengan pukul 10 sadawib. Pitu ruas naim baru. Di bagasan Minggu Sadarion Minggu 10 Januari 2025 nunga di jalo gabe ruas ni huriat HKBP Pasar Minggu ima Roy Natal Silalahi Ursula Praja Sawitya Situmorang. Dohot 2 halak Yanakon Nasida. Alamat Jalan Gunung 1 nomor 38 RT 00 Sada RW 003 Kelurahan Pejaten Timur, Kecamatan Pasar Minggu, Jakarta Selatan, masuk wilayah Sada. Nomor registrasi jemaat 0 Sada Sia Siawalu. Pindah sian anggota jemaat Gereja Kristen Protestan Simalungun Bogor. Walu ruas ni huriata nama ulang tahun. Saluhut ruas nang parhalado HKBP Pasar Minggu. Panasahaton selamat ulang tahun Matuhamuna. Saluhut ruas nama ulang tahun
hatu tubuh dohot nama ulang tahun Parsari Peon. Mamuka sian tanggal 10 sia sahat tu tanggal 25 Januari 2025. Guar-guar nama ulang tahun Boy Mataida di buku Wata Jemaat. Hatani debata nagabe ojahan nilas nirohata. Di enet do sian poda tolu ayat 10 onom. Di tangan nasiamun do ganjang ni umur jala di hambirang na do hamoraon dohot hamuliaon. Sia ruas namar sahid. Tu aka ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan, dot aka namar sahid manahun, dohonon nami ma, saya dipasu-pasu Tuhan, tai masude pangubation na jinolomuna, tibu malum parsahitoni. Tatangnya kon manasida asa tibu malum sian parsahiton. Daftar nina marsahid. Sada Nyonya G Lumban Tobing boru napi 70, 2 J Simangunsong, tolu situa Dr. DJ Manurung, 4 Nyonya Dolok Saribu boru Sirait, 5 Nyonya Panjaitan Dumaria boru Tampu Bolon, 6 Nyonya B Sihite boru Sihombing, 7 Nyonya Siboro Roslinda boru Sigiro, 8 Nyonya Tambunan boru Sitorus, sia Bistok Situmorang, 10 M Simanjuntak, 10 Sada MT Huta Barat, 12 Situa Insinyur Ria Raja H Simatupang, 10 Tolu P Silalahi, 14 Agus Prangto Nainggolan SE, 15 Anderina Kartini boru Siahaan, 16 Insinyur OK Aruan MBA, 17 Nyonya LSM Lumban Toruan Soni boru Siltonga, 18 Nyonya Simanjuntak boru Sidabutar, 10 Sia Situa Insinyur MT Raja Guguk, 20 Nyonya Situa T Siahaan I boru Siagian, 20 Sada Nyonya NOP Sihombing boru Hutagalung, 22 Nyonya Awe Sihaan boru Panjaitan, 20 Tolu Hotman Sibuea, 24 Nyonya Situa Evangelis Indra Hutauruk, Evangelis Sophia boru Tobing, 25 Daulat Tahir Napitupulu, 26 Situa Doteranda Friska B boru Hutapea SPD, 27 Nyonya Munte Berliana boru Manulang, 28 Situa Darmansen Tambun, 20 Sia Nurdin Manurung, 30 Nyonya Utauruk boru Simanjuntak, 30 Sada Nyonya Siregar Neti boru Panjaitan, 32 Dr. Andus Marsakap Huta Barat, 30 Nyonya Simanjuntak boru Lumban Tobing, 34 Nyonya Simamora boru Simanjuntak. Tikting nasojinahahon dohot parhepengon ni huriata, boi mata jaha di tikting nong di parade huriata. Songoni ma tikting dihita di bagasan samenggion. Maredekor inang Kamis.
Maret de Mahita, Huhut Papuhon Pelehon, Kantong Sada A dan 1B. Thank you.
ni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka teate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu buat kita semua. Nagabiturpuk dihita ima sian buku panurirang Yesaya bindu 62 mamuka sian ayat sada sahat tu ayat 5 songonon madidok. Alani Sion daktar bahen ausip jala alani Yerusalem dang olu au popoman pai mabicar hati goranna songon sondang ni mata niari jala hatuaona songon sulu-sulu na marsi gorgor. Jadi idaoni aka bangso parbegu ma hati goranmu jala saluhut aka raja hamuliomu jala ikon marguarhon guarnai baruho si pabuaonon ni pamangan ni Jehovah. Jadi gabe tupal hamuliaon maho di tangan ni Jehovah. Jala tupal harajaon di tangan ni debatam. Dang be guaron ni halakho na tinadikon jala dang be dohonon na tutanom halongonan ay guaron na maho hasoloan ni rohakku do ibana. Jala tanomi naung marharajaon doho ay lomodo rohani Jehovah midaho jala marharajan tanomi ay songon rikot ni doli-doli mangaririt na marbaju songon ni do rikot ni aka anakmu mangaluluiho jala songon las ni rohani pangoli midana ni olina songon ni do las ni rohani debatam midaho ido sahana. Hamuna kadongan sapor seon di bagasan Kristus Yesus. Nunga masuk kita tu minggu paduahon dung Epipanias. Ahado lapatani Epipanias. Epipanias nomor lapatan papatarhon. Pernyataan. Di bagasan turpukon adong dosada padan. Beda bahasa Batak dengan Indonesia, walaupun padan diterjemahkan di dalam bahasa Indonesia jadi janji. Padan dan janji sekilas itu adalah sama. Tapi padan ni debata bukan janji untuk manusia. Karena apa? Padan molo isiat debata dang boy mose. Tapi kalau manusia berjanji, janji pagi nggak mau sebes arian ate. Janji arian nggak baru babe musenon botari. Ale molo debata padanna sian mulana satu ujungna dakya muba. Ondo latar belakang ni turpuk jamitata. Ia Yesaya bindu 62 on termasuk maun bagian ketiga sian kitab Yesaya. Nadidokna trito Yesaya. Mulai sian bindu 56 sahatu naparpudi ono pulono. Buasa didok trito. Alana adong tolu naparjolo proto Yesaya. Yang kedua diotro Yesaya. Yang ketiga trito Yesaya. Jadi trito Yesaya ini adalah di mana bangsa Israel nunga kaluar sian habuangan. Nga dipaluas bena sidak keluar sian habuangan. Alanido, ala nunga nasidak keluar sian habuangan di para dedebatado sadahalak panurirang imasi Yesaya
laho masaringarhon suarana pabuahon tu bangsoi bahwa nasida disambut baik oleh Tuhan mulak tu Yerusalem. Alai duka luar nasida sian habuangan masuk manasida tu Yerusalem dan gabelas roha nasida. Ala didapat nasida do tano ni Yerusalem songon tano na gersang padang pasir padang gurun. HP harapan nasida keluar nasida sian habuangan dapat nasida ma huta Yerusalem nunga gabe huta nasubur. Alani dong didok Yesaya pakaluar ni bangsa Yesaya bangsa Israel sian habuangan dianggap untuk mendapoton pangolina isi do naniolina dison imatano nanaing siobak kon nasida ya molo dihuta obak balik ini kan diobak balik mambain naing manuan. Tapi kalau di sini mereka disuruh membangun kembali bait suci. Ala sifat manusia kita semua sama, nggak berbeda. Mungkin saya juga begitu. Lebih tinggi ego kita memikirkan diri kita daripada orang lain. Jadi di hati haon gabe berpikir sendiri halaki membangun jabu nasida sendiri, menanam tanaman sinuan nasida laho menghasilkan tu diri nasida sendiri. Ujung nadang adong be napaturehon huta Yerusalemi. Ido haroroni Yesaya tu tonga-tonga nasida. Takas didok nasida dang pasobon ni debata hamu saluhuna molo ngamar padat debata dengan namu do ibana. Ini jangan main-main karena molo tabereng di bagasan turpukta dison dijanjikan si Yesaya do adong sada pembaharuan manang transformasi songon tahun dihita teh tahun HKBP dihita nuaing transformasi. Apa yang mau kita perbaharui? Bukan HKBP-nya diperbaharui. Alai hapor seotaido tapadenggan. Jadi di son di Papua panurirang Yesaya asa nasida memiliki sada semangat yang baru, optimisme. Supaya dengan adanya semangat yang baru lahirlah energi, kekuatan yang baru sian nasida. Ay molong agale nasida, mamereng tanah nanaing sisuanon. Ay molong keluar nasida nungagale ale ikon dibangun nasida muse bagas joro. Ngahalam gale, dangadong behapor siang di nasida. Songoni dohita. Moloro aka persoalan. Mororo aka paru kilo tuhita. Gabe tambah do galeta teh. Apalagi mah molo ngaro sahit tu pamatakta. Molo moloro sahit pitor hudok kondo tu Tuhane. Ampun Tuhan. Karena saya tidak bisa membagi waktu untuk menjaga kesehatan. Adong duhita na semangat melayani, semangat bekerja kesana kemari, nggak sadar kalau dirinya sebetulnya sedang lemah. Ale unang dokon molo marsahit, ima hukuman sian Tuhan itu ho marsahit tidak. Molo au teguran do itu awi. Molo tungpe ikon diop nama ima. Teguran itu Tuhan ima asa istirahat. Alai dak sude jolma boi si songoni berpikiran. Termasuk ma bangsa Israel na dison. Na dianggap nasida do keluar nasida sian habuangan nu ngarade sude nanaing
dinikmati nasida. Alana dianggap do keluar nasida siani marpesta, pesta pernikahan. Jadi dianggap do doli-doli ro manopoti naniolina. Ate, aledang naniolini dang tarpaima kada mabalu ate daong kan. Tano do dison, lapatani tano. Artinya dimanapun kita datang ke tempat itu gaberokap mainganani di nasida. Jadi dianggap bahwa bangsa Israel itu mandapoti naniolina moloro aka pangoli mandapota naniolina bohado perasaan na. Bahagia. Itu yang Tuhan mau, bahagia mereka mendapatkan tanah Yerusalem yang akan mereka olah. Tapi apa yang terjadi? Harus kembali Yesaya bersuara. Harus kembali Yesaya paingoton nasida dang diingotamu pada ni debata naing paulihon Sion. O Sion nauli tongam doho. Disinilah kita harus melihat bagaimana Tuhan mau membuka pikiran alana dung kaluar pe nasida sian habuangani terdapat guarnai baru do di nasida. Lehonok kuma guar munaim baru. Ahama dibain debata di son guarna, naparjolo guarna sida mahkota keagungan, tupal hamuliaon. Menerima bahwa mereka sebagai mahkota keagungan di tangan Tuhan. Tupal hamuliaon di tangan ni Jehovah. Oma lapatana responsian bangsoi diharapkan dung nasida dapat guar sebagai mahkota keagungan naing mana sida satia jala olo patupahon pembaharuan manang transformasi alana memang pembaharuan ini saling tolong menolong molodang tolong menolong hitape dang bui saling membangun. Kita ini tidak bisa berhasil tanpa pertolongan orang lain. Alanido molo kiasan na dipakai Yesaya dison songon kiasan pernikahan untuk menggambarkan hubungan antara Yehuda dan Tuhan. Jadi tanoi debatado. Artinya ro nasida mandapoto debata jala unang be adong di nasida rasa biar ni roha. Jala unang be nasida mandok hata nasotikos tu debata. Jala harus meyakinkan bahwa hidup ini kita seperti ini itu adalah karena Tuhan. Taingot dua teh peristiwa di 2 minggu nasalpu di Los Angeles ya teh. Ditiki diadakan award, ditanyakan di situ. 11 orang mengucapkan terima kasih kepada kameramen dengan sutradara. 3 orang mengatakan terima kasih kepada mamanya. 1 orang kepada artis Jolinda. Dan 0 buat God. Tidak berterima kasih kepada Tuhan. Bahkan mereka tertawa pada saat mengatakan not God. Tidak ada untuk Tuhan terima kasih. Hanya selang 1 hari mereka berkata, jatuh bola api dari atas. Bukan dari tiang listrik, bukan dari kompor, bukan dari kabel. Justru bola api itu jatuh dari atas. Dan kita semua sudah tahu berita itu ya. Kita sudah lihat. Dan ada satu gereja yang tidak terkena sama sekali.
Ini adalah pembelajaran kita terhadap aka situasi na masa. Anggap majohita nuaing bangso Israel na jigil jugul jogal. Kenapa? Karena kita masih egois, kita masih keras kepala, kita masih mau menang sendiri, ya kan? Ya, kita nggak usah kita pungkiri, bukan hanya untuk satu orang, ini untuk kita sendiri. Kadang dalam satu peristiwa, satu pemikiran, kita tidak mau dikalahkan oleh orang lain. Alai ahadona terjadi di son. Tuhan sering menegur kita dengan caranya. Alai unang ma ditegur Tuhan kita sampai menderita, habis. Dibahin dosi jabu harga ratusan miliar today. Gabe abu. Hita pehaduan gabe abu ditong muse kan. Sian abu do ditopa, mulak gabe abu. Mau dikubur di kuburan jadi abu. Mau dibakar jadi abu. Semuanya. Karena itu Tuhan luar biasa. Diciptakan dari abu, kembali lagi menjadi. Kalau sampai seperti ini kita masih tidak percaya dengan Tuhan, boha mahita nuaingon hamuna kadongan. Kita ini tidak bisa seperti ini tanpa Tuhan. Tuhan tidak minta banyak dari kita. Kita bertanya, siapakah aku ini Tuhan? Bertanya, dengan apakah ku balas Tuhan? Jawabnya, puji dan sembah Kau. Itu yang Tuhan mau, dan itu yang Tuhan mau kepada bangsa Israel di sini. Kembali datang membangun bait suci, memuji, manomba holan tu debata sambing. Unang bedioloi nasida, manomba tu debata na asing. Alana padan ni debata tu nasida, lehonon ni debata do tano Yerusalem na diolah nasida gabe susu dan madu. Artinya tidak kekurangan, mereka akan kecukupan. Songonina kita saluhuna. Berbagai latar belakang berbeda do kita, rotu gerejaon. Berbagai latar belakang ekonomi do adok kita diingananon. Alai satu hal yang ikon tak ingot ahado, kita tidak pernah kekurangan. Mangan do hita terus, ay tiap minggu tatangyakon lehon madihami sadarion si panganon. Jala tadok do muse, palua mahami sian pangago. Molo itu tu tatangyakon ganup ari, ganup minggu, kita tidak akan pernah kelaparan. Kita selalu digohito di porbadia, ala tadok do padao mahamisian parmaraan. Alaniaha on pada ni Tuhani. Molo nadidok do bangsa Yehuda manang Israel dison disebut adalah bangsa yang ditinggalkan suaminya. Dan tanah yang disebut sangat sunyi semasa di pahabuangan nasida ima songon borua na disirakon dengan tercela. Alana memang ditinggalkan tanah itu tanpa ada yang memperbaiki, karena ini sekitar 65 tahun yang lalu setelah ini Yerusalem dihancurkan oleh Raja Nebukadnezar. Bangsa Israel, bangsa Yehuda harus kembali memperbaiki semua. Tidak mudah bagi orang yang sudah lelah, bagi orang yang sudah putus asa, bagi orang yang sudah menyerah, harus kembali membangun. Bagaimana semangat ini harus ada. Seiringan dengan itu, dison didokdo bahwa
adong do padan ni debata naing paulakon bangsoi tuhu tanasida sendiri jala mamasu-masu nasida asa dengan berakhirna masa pembuangan di nasida Roma aka pemulihan, ya, pemulihan, pembaharuan yang terus menerus alai ikon adongdo sada di bagasan rohan nasida ima pak kirimon muludang adong pak kirimon di hita ondo na repot hita. Kita jangan terlalu percaya tapi kita tidak berusaha, kita tidak bertindak. Contohnya mula dong marsahit hita, gak usah berobat ke dokter, udah berdoa aja nanti sembuh. Olo do songoni kan molo na patuguhu haporsiona denggan ale molo na ragu-ragu baunang ala natong adong do istilah mandok ora et labora. Kita berusaha sambil berdoa. Songoni donang dakdanak. Molo marjami tahu tuh dakdanak. Enggak bisa kita hanya berdoa, kita ujian, Tuhan berkati kita menjawab ujian. Tetap harus belajar. Tetap berusaha. Jadi molo di dokpe, dang denggan dokteri, disondo denggan dokterna. Rohamu nado, haporsiamu nado. Adong halak napanatik ikon dokter spesialis. HP adong jolma holan tu puskesmas pe. Malum do. Tergantung haporsiaota do ate. Huing odo tiki anak pertama ala boru pangguaran, jala pahopu pangguaran, molo marsahit, songon na hepok do si matua kuburuan. Bawa ke dokter, ini nama dokternya ini, rumah sakitnya ini. Oh, ala anak pertama dangi, jadi molo marsahit ikon dokter. HP ro anak kedua, dak pala songoni be si matua ku ngamoru be. Malah anak kedua hubua matu puskesmas, holan songoni malub do. Jadi ujungnya molo marsahit maborukon, dang boy be malum di puskesmas, ala ngasomal di dokter praktek. Alai dinikmati matong namangului, ya ternyata di anak tersebut juga sudah ditanamkan bahwa dia sembuh oleh seorang dokter. Alai di nomor 2 tolu opat dang be. Nah parjoloi pe lahir ikon di rumah sakit do ninna kan ala pertama. Kedua, ketiga, keempat, sudahlah di rumah bidan, yang penting sehat, normal. Tergantung kitanya mempercayai jala au di kelahiran anakku siapudan di sido au bersaksi tu bidani. Pituari mau bolak-balik ke rumah bidani kontraksi hilang, pulang lagi ala jenek sia jabuku merdalan. Sampai Roma bidani, ibu ala jabuku tiki di Keranggan, ibu ke rumah sakit haji aja, sepertinya air ketuban ibu sudah pecah. Tidak ada apa-apa yang terjadi, saya belum merasakan apa-apa, saya sehat. Baiklah, bidannya sudah ketakutan. Malam, setelah keinginan saya yang selama ini saya mau tidak terpenuhi, akhirnya dipenuhi oleh Amang Sibarani, pagi-pagi sudah mulas dan lahirlah si doli-doli kami. Saya bilang sama bidan, ada yang salah? Sudah keluar air ketuban? Belum. Apa kata bidannya? Baru ini saya punya pasien, meyakinkan diri dan meyakinkan saya bahwa ini tidak apa-apa. Saya sudah ketakutan ibu karena umur ibu sudah 38 tahun saat itu, saat melahirkan anak 4. Jadi harus diri kita sendiri yang percaya, menguatkan diri kita, meyakini diri kita bahwa Tuhan pasti menolong. Di Somata Bereng, dari mana kita akan mulai untuk percaya tu padan nadileo debata tu hita saluhutna.
Kita seperti pasangan pangoli. Tuhan ma pangolina, hita mana niolina. Baca atau ada baca lihat YouTube kemarin saya baca orang Muslim dia mengatakan jangan main-main dengan orang Kristen. Orang Kristen itu kalau berdoa dia panggil Bapa, tolong aku. Dia panggil Tuhannya Bapa. Jadi orang Kristen itu punya hubungan yang erat antara Tuhan dengan dirinya, Bapa dan anak. Jadi hati-hati kita, jangan kita sakiti orang Kristen. Wah, saya bangga juga ini. Ada yang sudah lihat itu? Ada ya? Aku juga sudah lihat. Saya bangga. Bahkan berulang-ulang saya nonton sampai 2 kali kemarin. Saking senangnya saya mendengarkan seorang yang mengatakan, hati-hati jangan kita sakiti orang Kristen. Karena nanti dia ngadu sama bapaknya. Molo halak sian duru. Mamerek kita si songoni. Kenapa kita yang di Bagasan tidak menunjukkan bahwa memang kita adalah orang-orang yang percaya dan selalu memanggil Bapa. Ya Aba, Bapa, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, pakailah sesuai dengan rencanamu. Tuhan akan memakai kita dengan cara Tuhan. Bukan hanya lewat paduan suara kur, mungkin di rumah kita akan dipakai menjadi saluran sukacita, saluran berkat. Ya, di tahun 2025 ini bertobatlah kita. Di meja makan coba jangan pegang handphone, nanti piringnya dikasih handphone sama mamamu. Enggak makan kau, dikasih handphone bekas taruh di piring, makan itu katanya kan. Usahakanlah saat kita makan kita nikmati, sambil makan sambil ngobrol, enggak ada lagi waktu. Suami istri di tempat tidur juga sudah berbalik arah, yang satu ke sana, yang satu ke sana, sama-sama megang handphone. Betul enggak? Saya katakan betul karena saya juga seperti itu. Enggak munafik, enggak boleh kita munafik mengatakan orang lain padahal saya sendiri juga seperti itu. Di mana ada waktu untuk berbicara baik? Enggak ada. Ya, ada seorang pendeta mengatakan bagaimana cara membuat rumah tangga bebas dari segala perkara. Katanya dia bilang begini, berjalan pegangan tangan, berdoa pegangan tangan, suami istri. Jangan pegang tangan istri orang atau suami orang ya. Berpegangan tangan dengan suami, berdoa juga berpegangan tangan, karena katanya berpegangan tangan itu membuat kemesraan. Ale hita molo di mall pe nggak mai lah hita masih tiopan. Di bereng jual mana mai lah hita, enak kan? Tahu dong. Romuse aka ama-ama, unang say gandeng-gandeng ko mai lah di bereng halak. Malu sama orang atau punya yang lain, takut ketahuan kan begitu ya. Ya kalau nggak ada apa-apa, nggak ada yang lain ditakuti, ya mulai nanti kalau pulang dari sini ke Ayon, tiup mak tangan ni inata dot amata nate. Akan aso adong tiup matang aku inang dah. Masih tiupan tangan mahita kainahan nate. Di sama salah satu lambang pegangan tangan itu, kita berpegangan tangan dengan Tuhan. Jangan lepaskan tanganmu dari tangan Tuhan. Karena Tuhan mengatakan, tu dia peho donganaku do rasi-rasa ro ajal ni hasyanganon. Nyo mana na yung dokonon. Porsia dohita tarjo hita songon aka pemimpin di rumah tangga, aka pelayan di gereja, selalu ikon siap dohita patupahon nasa ulaon. Ya. Mulao dakya marsurwaw.
Ale mau loboi diurupi, silakan kerjakan. Gak bedang masalah Unang alani naso diurupi, unang alani sisa otik, gabe terjadi mamuse ketersinggungan manang keributan. Alana memang dison asa diajari kita jangan menolak. Bangsa Israel itu pun diingatkan jangan menolak bahwa ini tanah yang diberikan Tuhan yang ikon dibangun nasidama sada bait suci. Alai dang boy kita tinggal diam dan tenang, tapi kita benar-benar dapat bersinar, kita benar-benar mampu menjadi pemberita firman melalui pekerjaan kita. Jadi ikon buanota do barita nauli. Marhite sikap parange ay kan ngahu dokon molo marbarita hita dang ikon sian langgatanon. Alay boy do hita marbarita sian hatata, pangalahota, ulaota, pelayanata godang do. Jala ikon pos rohata di tahun 2025 on kita memiliki harapan-harapan jala luka, sakit, penderitaan, ikon yakin dohita di tahun non semua akan dipulihkan Tuhan. Amin. Dipulihkan. Keuangan kita dipulihkan. Hati kita yang sedang tertekan dipulihkan. Penderitaan kita dipulihkan. Sakit kita dipulihkan. Nyoma bohado hita memiliki hati yang semakin percaya kepada Tuhan. Alana memang molo tabereng dison di dokdo tidak ada satu yang Tuhan inginkan. Dengan apakah kan ku balas sudah pasu-pasu anugerah Tuhan selain puji dan sembah Kau. Dengan memuji dan menyembah Tuhan, maka kita sudah memuliakan nama Tuhan. Kita sudah meninggikan nama Tuhan. Dengan demikian kita berani mengatakan Soli Deo Gloria, kemuliaan bagi Tuhan untuk sukacita kita, tidak ada yang lain. Ingat peristiwa Los Angeles, satu perenungan yang dalam buat kita. Jangan kita mangulakon nakin dari dok patik patuluhon, tahe isini patik patuluhon, dan jadi dohonomu guarni debata molo soture dalanna ai hona uhumna do akan namarsineang di goarna. Hati-hati. Katakan sama Tuhan terima kasih, ucapkan terima kasih. Jangan mereka bilang keberhasilan kita ini no God, bukan karena Tuhan. Oh tidak, kita bisa seperti ini itu karena Tuhan. Jadi bersyukurlah, berterima kasihlah. Dan ini yang mau diingatkan Tuhan kepada bangsa Israel, nuaing kita ma bangsa Israeli. Bersyukurlah, berterima kasihlah, mari kita bangun bait suci. Tapi kita di sini tidak membangun bait suci, tetapi bangun perluasan RSG. Bukan begitu? Sama tidak? Sama. Jadi artinya rohataido tapature-ture. Hapor siautaido na tapatogu-togu asa lam tudengganna. Gak apa-apa kita memiliki jemaat yang sedikit, anggota yang sedikit. Kita tidak memikirkan kuantitas jumlah, tapi kita memikirkan kualitas. Kualitas iman yang luar biasa, kualitas cara bernyanyi yang bagus, kualitas parsauran nadenggan, kualitas menjadi kepala rumah tangga yang luar biasa. Jadilah kita juga ibu-ibu tiang doa, mendoakan suami dan anak-anak. Makanya kan di samping keberhasilan suami ada doa seorang istri. Di samping keberhasilan istri ada suami yang stres. Suami berhasil karena doa istri, tapi istri berhasil suaminya stres, merasa terkalahkan, tapi tidak ada. Bagi orang Kristen itu tidak terjadi. Mau istri, mau suami yang berhasil, satu hal yang harus kita lakukan, bersyukur kepada Tuhan. Apa yang kita capai hingga pada hari ini, dang alani gogota alani asini rohani debata. Tuhan Yesus memberkati. Amin.
mau lihat tema di pasah terhonami tuho Tuhan. Ala nunga didongani ho kami marsaur di bagasan hatam. Gohi tondimi tuhami saluhutna marhite pikiran nang rohanami asabui hami mangatusi hatamon. Nunga dileko guarnai baru di hami. Ima mahkota kemuliaan dari tanganmu. Nunga di beko guarnami hakolongan hasoloan ni roham hami saluhuna. Ajari hami Tuhan mangatusi saluhut nai tanpa ho turut campur tangan di bagasan ngolu nami dang bui hami songon si sonarion. Nunga hudalani hami 10 sia hari tahun 2025. Naing manian 7 luak kami mangalaka di bagasan pakirimon na mangulu. Pakirimon na denggan. Asa marhite ka pakirimon tubuh makan na denggan. Dari pasah toto kami. Godang do aka namasa di bagasan portibionon gabe parsiajaran di hami. Paingot hami asa tok-tok kami mandok mauliati tuho. Asa lehonomu madi hami ganjang ni umur hahipason las ni roha. Songoninang di aka keluarga na paimahon haroro ni lume-lumem. Lehon madinasida roha paimahon di bagasan las ni roha. Dia kana denggan pamatang nuaingon pasu-pasu asa denggan sahatu arina. Di aka iya nakon nami na sudapot karejo aka keluarga nahon na PHK. Patuduhon madalan tu nasida lau mandapot akka ulaun na denggan di nasida sa guru di kemampuan nasida jala lehon kecukupan di keluarga nasida laho memenuhi segala kebutuhan keuangan rumah tangga nasida. Songoninang Tuhan martangnya kami tu keluarga yang sedang bermasalah, sedang dalam persoalan pasada manasida di bagasan holongmi. Asa martangiang nasida pasahaton sudi persoalan di bagasan rumah tangga tuho. Asa marhite-hitehi Tuhan. Hancur honom mudo rasa egois tuhami saluhutna. Asa bui hami mardame sada tuna asing tarlumubi mahami mardame dohot ho Tuhan. Songoninang martangya kami tu aka ruasmu na soboiro tu kebaktianon na dohot di bagasan live streaming dohot na di bagasan aka parsahiton ima inang nyonya lubantobing boru na 70 JC Mangungsong amang sintua dokter DJ Manurung nyonya Dolok Saribu boru sirait nyonya Panjaitan Dumaria boru Tapu Bolon Nyonya Besi Hite Borsi Hombing, Nyonya Siboro Borsi Giro, Nyonya Tambunan Borsi Torus, Bistok Situmorang, MC Manjuntak, MT Huta Barat, Sintua Insinyur Ria Raja Simatupang, Pesi Lalahi, August Franco Nenggolan, Andarina Kartini Borsi Haan, Insinyur Oka Aruan, Nyonya Lumbantoruan Sony Borsi Litonga, Nyonya Simanjuntak Borsi Dabutar, Sintua Insinyur MT Raja Guguk, Nyonya Sintua T Siahaan L Borusia Gian, Nyonya NOP Si Hombing Boru Tagalung, Nyonya Awe Siahaan Boru Panjaitan, Hotman Siboya, Nyonya Hutauruk Evangelis Sophia Boru Tobing, Daula Tahir Napitupulu, Sintua Dr. Anda Priska Boru Tapea,
Nyonya Munte Berliana Boru Manulang, Sintua Dermansen Tambun, Nurdin Manurung, Nyonya Hutauruk Boru Simanjuntak, Nyonya Siregar Neti Boru Panjaitan, Dr. Andes Marsaka Puta Barat, Nyonya Simanjuntak Boru Lumban Tobing, Nyonya Simamora Boru Simanjuntak. Dongan namion adong naung menahun di bagasan parsahiton. Jala mungkin adong akka ruasmu na marsahit alaidang di boto kami Tuhan manang di dia penasida. Tangan mematuhan na mga leon hama malum tu aka dongan nami na marsahiton marhite terapi aka obat aka hubungan kekeluargaan na boy pamalupon aka sahit ni dongan nami naung terdaftaron. Olotung pe adong diingananok kami na hurang hipas pamatang nami Tuhan. Adong sakit bawaan di hami sa luhut na tanggal honmay di ingananon. Asa kaluar kami siyan ingananon. Di bagasan hahipason na siyakko hamamalong molo janjimo tu Israel na yung adong pamulihan ni nasida hami pe mangido pamulihan ekonomi, pamulihan keluarga, pamulihan hubungan yang baik, pamulihan aka kebutuhan ng pemulihan aka parsahiton upasat hami tuho Tuhan asaho na mandongani hami aka program-program kerja di HKBP Pasar Minggu homa na mandongani hami asa buitar patupa di bagasan Lasni Roha dohot kebersamaan na denggan songonina nang berulang tahun di Tikion inang Sintua Hani Boru Tagalog dohot akadongan na asing Tuhan homa na mga leon tabbalas ni Roha ganjang ni umur tarlobi mahahipaso na siyakko songoni Tuhan martangiak kami tu nanaing patupakon anniversary pernikahan nasida asa marhite-hite sude aka ari-ari naung hudalan ni hami tamba manang las ni Roha nami tu aka ruas mo naung mga lehon perpuluhan pelian bulanan pelian minggu tabay matukan 100 kali lipat tu nasida asa unang hurangan nasida mga lehon tuho asa pasu-pasuam mo tambah nang pasu-pasu di nasida nang dihami sa luhut na mauliate madiho Tuhan lehon madihami pikiran na torang roha na iyas laho manandaho di bagasan ngulu nami asa unang manukun hami dengan apa kan kubalas holan sada di pangidoho Tuhan hanya memuji dan menyembah Tuhan dang adong di bata na asing ajari hami asa top-top setia hami tuho ajari hami asa toktong hami mandok mauliate di sudesi leon-leon mo Tuhan mauliate madiho Tuhan di sisa nitiki nami apala di sadarion upasat hami ma ngolu nang tondi nami tu bagasan tanganmu homa na mandongani mangalinggomi dohot mamasu-masu hami di bagasan unduk dot serep ni Roha jalo matang yang nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin marende mahita hut tapasat mapeleata
lehon ma ayat berikut jong-jong mahita saluhutna. Hasian purba arusumun tahu Ibuan siluan Nabasana potu Iinado bintangmu Nabar sinun dari Pamuarung ratu Osi Tatangnya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang. Hodo haroroni salut si leon-leona denggan dohot na saulibasan na moliutus. Upasat hami masyan na ni leomi tu hami pelanami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa para siya kami pelianon. Patimbul kon harajon muritonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni sileon lehomi tu hami. Asalam girgir kami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale aman nami na di Banua Ginjang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaun songo na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togion tu pangjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Disondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutondim.